alaikum jamaatul muslimina mi salmini on mo kala inde mum e yettode muɗum haray est ce que on anditiran ko Pape Sow Undugandal Mody Habibou joni noon ko goɗɗungo kadi wonɗen addude min addana e o woni guine live yo toon ɗon kesu ñande o ñande inchallahu si tawi ko goɗɗo faati wonami haray ɓay en salmini jama on jooɗe attentif manko peut être attentif manko on heɗito ɗon haray onon ɗo min miɗo heɓi ko ŋalɗinimmi e ko aaninimmi ko miƴaade hare haa hande miɗo jogii ɗo jaatigiijo himo waawi yimude himo waawi amude himo foti himo wooɗi mais o innii himo jombude kono ko ŋalɗinimmi wo ñande jombere makko nden ko yimɓe ɓen yoɓay naata akkude Allah joni noon miɗo huppa so tawi si fansuɓe ɓen yoɓi par ce que on ɗon déjà o yejjiti si o yaltini cassette min sooday si o waɗi ka internet min yahay min jokka min daaray kala ko o noddi min nototo joni noon ñande mariage makko on o inni won ko ma min yoɓa min naata en mbawno yiɗi mbuuɗine kaw he mbuuɗi no weɗi fof ɗo faala mbuuɗi mais wona noon joni noon futuɓɓen awa ko jelu yoɓata walla gore joom walla miñan jomba mbuuɗi no weɗi dey kono si a jokkiɗi kadi ha a accayɗi ɓaawo haray miñan si tawi jaatigui sette mon ko pen si tawi ko non woniri haray yiltu seeɗa sabu ɗon on waɗaki few jalloma ɗum ɗon on aray o faljinima si tawi noon on faami kon fala wolde kon bisimilla min Pape Sow Undugandal mi ala probléme hunduko an kon ko jan rotti ko janko wolata e ko janko fala ñallude iɗon andi si hunduko no fala ñallude e jam ko wolay koko andi haray musidɓe hiɗen aɓɓe saaji aroji ɗin inchallah